lamsago ani khajani takhoti bukuk sungno kaitor labjakthing padingkhe ching tini elamba kathani kokthaini khnalayano tinini elamba kathani kokthai wngkha Rom chapter 5 verse 12-13 borok khroksani bising tuise sungsaro sumso haphaio bini a sumsoni bagwino a borok ma thio abo ungma baino bebak borok ma theibayo tamne hunke bebak borok no sumso khlaikha kerong rojaya sinibo o sungsaro sumsok tongo phiaba kerong kurikhe oro sumsobo romjakya amen।